jadi kita mau bertolak ke balik lah ya. Gila.
Aduh, gile dong. Mantap kali. Ngeri, ngeri. Aduh. Oke lah cuy ya, jadi segini aja video kita hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Jadi seperti biasa, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen kalau kalian suka dengan video-video kita. Jadi kalau ada salah dalam bertutur kata, saya pribadi mohon maaf ya. Jadi untuk teman-teman juga, saudara-saudara semua yang berpuasa, semoga nggak ada bolong-bolong lah doa kita ya. Semoga gimana ya, sukses lah semuanya, nggak ada bolong-bolong. Oke, thank you.